Ri khou livhuwa madekwana avhuḓi a sa fani na maṅwe madekwana. Madekwana e ra hadzimiwa nga Mudzimu uri ri ḓe ri vhe phanḓa ha tshifhaṱuwo tshawe nga mushumo wa mukegulu. Ipfi ḽawe ḽi isiwe kha vhathu. Vhunga ro ṱangana ro rali, a huna tshiṅwe tshine nṋe ra funa tshone, ri funa ipfi ḽi tshi ya kha vhahashu uri vha ḓivhe hoyu Mudzimu. Lwendo lwe ra lu fara lwa muya ri tama u tshimbila na vhahashu vhoṱhe. Ndi ngazwo Mushe o lila nga maanḓa kha Farao hafhaḽa uri, Ai, ndi nga si kone u ṱuwa nda sia vhaṅwe hafha murahu. Ri takuwa roṱhe na vhana vhashu na thundu yashu na kholomo dzashu na mbudzi dzashu, ri tshi wela seli kha ḽe Mudzimu a ri vhidzela khaḽo. Zwino na nṋe ri khou ḓo wela ḓambuwo zwezwino ri si a zwi nga dzhii tshikhathi tshilapfu. Ri fhano shangoni a ri na maḓuvha manzhi. Ri ḓo wela ḓambuwo ḽo no pfi lufu, ri tshi wela ri tshi wetshela kha ḽiṅwe sia. Zwino ri tshi ya hangeini ri tama u ṱuwa na vhahashu, a ri funi u sala muṅwe muthu. Amen. Zwino ndi ngazwo ri tshi ri ha vhathu vhoṱhe kha vha dzule zwavhuḓi ko kupiḓa kuṱukuṱuku a ri nga dzhii tshikhathi tshilapfu, tshikhathi tsho fhela masiari hafha hu tshi khou itiwa vho mushumo wa mukegulu vhathu vho takala. Mara zwa zwino a ri nga dzhii tshikhathi tshilapfu ri ḓo tshi pfufhifhadza u itela uri vhathu vha tou rabela. Ndi khou livhuwa. Kha ri ḓo vhala afha ipfi ḽe ḽa vhaliwa masiari a kha Isaiah chapter 53. Ri wane muṅwe ane a nga ri vhalela gai guda. Ri tshi khou pfa ri khou livhuwa nga maanḓa vhana vha mukegulu vho itaho mushumo uyu. A zwo ngo anzela u itea, u itea, a zwo ngo ḓala u itea zwo raliho. Kanzhi ri wana vhathu vha tshi ḓo ita ma dzi tombstone dza bebakanyisiwa dza vha ndapfu-ndapfu mukegulu vha tshi khou bva fhethu hu sa takadziho. Muthu o balelwa u vha itela vho zwithu a kha ḓi kha ḓi tshila u khou itela u vhonwa nga vhathu zwori ene u ya kona u vhulunga miawe kana khotsi awe. A zwo ngo fanela, kha ri vha itele ri kha ḓi tshila. Ndi kha ḓi humbula muṅwe mvula i tshi khou na a tshi khou vhulunga miawe nga bogisi ḽo ḓura a dovha a dzhia bai ḽihulu a ḽi vhea nṱha hafhaḽa vhana vha mufu vho salaho ngeno vha tshi khou vhulawa nga phepho. Bogisi ḽi tshi tsa muṅwe a mbo swika a dzhavhula bai heḽi a ḽi posa kha vhana. A sa vhe na no fhindula ngori o zwi vhona zwori vhana vha khou vhulawa nga phepho uyo a tsha i fuka nguvho o ṱuwa hoyu o balelwa i fuka kha ḓi tshila u ḓo i fuka hani i tshi khou tsa mavuni. Zwino ri songo itela vhashu zwithu vha tshi vho ṱuwa kha ri vha tele kha ḓi tshila navho. Kha ri vhale Isaiah 53. From verse 1. Ndi nnyi ane a tenda e ra pfa? Tshanḓa tsha Yehova tshi dzumbulelwa nnyi? O takuwa phanḓa hawe sa ḓadzwane, sa mudzi u tshi simuwa mavuni o omaho. O vha a si na hune muthu a vhona ho naka, a si na madzanga. Naho ri tshi mu lavhelesa, ho vha hu si na tshivhumbeo tshine ra nga u tshi takalela. Munyadziwa, o ṅaledzwaho nga vhanna, munna wa maṱungu, muḓiwa nga vhulwadze, O nyadziwa lune a vhuya a dzumbamiselwa tshifhaṱuwo, a ro ngo ri tshithu ngae. Naho zwo ralo, ndi malwadze ashu e a hwala, o ḓihwesa maṱungu ashu, huno riṋe ro ita ene o rwiwaho, o didwaho nga Mudzimu, o tsikeledzwaho. Atsina ene o rungelwa zwivhi zwashu, o pwashekanyelwa vhutshinyi hashu. Ṱhamu ya uri riṋe ri vhone mulalo i kha Ene, ro fhodzwa nga ntho dzawe. Amen. Haleluya. Ri khou amba nga munna hoyu o no pfi Jesu. Isaya u khou mu vhona e kule nga maṱo a lutendo. Mudzimu a tshi khou mu sumbedza nngu ine ya khou ḓo ḓa shangoni ine shango ḽoṱhe ḽa ḓo i landula. Ngauri he Jesu uri vhathu vha mu tende zwi tea u itwa nga tshilidzi. Tshi tou vha tshilidzi uri vha pfesese mafhungo a Jesu. Otherwise vha khuthana nao. That's why tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tsha Mudzimu tshi tshi imiswa i Sathane u imisa zwawe dza nga dzingowa zwa ima zwoṱhe uri zwi vale itshi tshi songo vhonala ngauri hetshi tshi na vhutshidzi hezwi zwiṅwe vhathu vha ḓo fara khazwo zwi si na vhutshidzi Sathane ana ndavha nazwo. That's why ni tshi vhona a hu tshena kha shango ḽoṱhe ho ḓala dzikereke thungo dzoṱhe hu khou valiwa tshidzi tsha Mudzimu. Naa itshi tshanḓa tsha Jehovha tshi nga vhonala hani? Uvhu vhutshidzi he Yesu a vhu ḓisa, uvhu vhutshidzi he ha bvelela lufuni lwawe ha uri vhathu vha bebye nga huswa, vha nga u wana hani? Hu khou valiwa hezwo. Ro, ḽoṱhe, shango ḽoṱhe zwino, Ndo mu ṱanganedza, ndo mu ṱanganedza, ndo mu ṱanganedza, ndo lovhedzwa maḓini, mbilu ya sala yo ralo. Amen. Vha hashu, mafhungo a muya ndi a muya. A muya ndi a muya. A ṋama ndi a ṋama. Ri tshi rabela, that's why no pfa vhafunzi vha tshi amba vha tshi ri a ri mu rabeli nga zwanḓa, a ri mu rabeli hai ngo tshina. Hezwo ndi zwiṅwe. Riṋe lutendo lwashu ri mu rabela nga mbilu, muyani na nga mafhungo. Ri tshi gwadama ra vhudza Mudzimu ngoho. A ri dzumbeli Mudzimu ngori Mudzimu u vhona zwa nga ngomu mbiluni. Vha ḓivha upfi hu hangwelwa ane a zwi bula a zwi laṱa. Amen. Tshithu tshe Jesu a ḓela tshone vho khotsi anga na vho mme anga na dzikhaladzi dzanga na vhana vhanga ndi zwivhi. O ḓo bvisa zwivhi zwine zwa vhulaya muthu wa nga ngomu. Holu lufu lune ra khou lu shavha nga maanḓa ri khou lu badela na dzi na dzi insurance dzoṱhe na dzi phoḽisi dzoṱhe a si lufu hetsho. Lufu ndi muya wa muthu u tshi laṱwa nga Mudzimu. Vha ḓivha arali vha laṱwa nga Mudzimu vhone vha ḓo sema miya vha vha vhabebe. Nda ndi khou tama na vhone vho ṱavhanyeni vha tshi ḓela thungo vha ḓe vha dzula afha. Khe vhaḽa vho dzula nga ndi khou humbela mukomana wanga vha ḓe vha dzule afha ri tou ambanyana vha hone ngori ndi vhone muiti wa conference heyi. Ri fhano nga avho vho ṱavhanyeni kha vha ḓe vha dzhie tshidulo khetshi hafha phanḓa ri ambe vhe hone na vhone sa muiti wa mushumo. Kha ri wane khorasi hafha. Vhathu vhashu ro ima nga milenzhe a ri tsha dzula fhasi shangoni. That's why ri tshi tama uri muṅwe na muṅwe a pfe hezwi zwithu ngori ndi tshi amba ndi tshi ri hezwi Mudzimu a tshi imisa tshithu hu bvelela zwinzhi. Nga tshifhinga tsha musi Mushe a tshi bebiwa shangoni ḽa Egipita ho begwa vhatukana vhanzhi ngauri ho vha hu khou nyagiwa zwa uri na hoyu Jesu hoyu Mushe a tshi bebiwa hafha vhana vha tshi ḓo vhulawa na ene u ḓo dzhenelela nga ngomu a vhulawa ngori hu khou nyagiwa vhatukana hafha ho begwa mutukana hafha no ḓo tshidza vhathu. Amen. Zwino Kristo a tshi begwa Betlehema Judea ho fa vhanna vhanzhi nga maanḓa. Khosi i tshi khou ri kha vhulawa vhatukana vhoṱhe ha vha na 2 years vhoṱhe afha vha vhulawa hu tshi khou ṱoḓa ṅwana muthihi afha. Zwino hezwi ḽa u vhulawa ha vhana havha vha vhatukana hu khou amba u vhulawa ha gospel uri ife. Hezwi hu tshi takuwa zwinzhi zwi tshi takuwa zwithu na nṋe vho tou ṱanganedzana ndo tou ṱanganedzana ndo tou muwana muṅwe na muṅwe a tshi sokou ita zwiṅwe vhathu vha tshi sokou gidima shangoni ḽoṱhe vha tshi nga vha khou ṱoḓa Mudzimu. Mudzimu ha waniwi kha maṅwe mashango u waniwa nga lutendo lwa mbilu ya muthu. Arali vha mutenda vho dzula fhasi zwino ri tshi khou amba so ra ri kha ri gwadame hafha ri rabele ḽi nga si tshe vha sa zwi ṱangana nayo. Ha ri waniwa kule kule a ri tshimbili dzinyendo ri tshi ṱoḓa Mudzimu. Na ni pfi na Yesaya a tshi tonga u khou mangala hafha. A tshi ri, Naa ndi nnyi ane a tenda haya e ra a pfa? Sumbedza uri vhanzhi a vha tendi. Hu khou ṱoḓa uri nnyi fhedzi ndi nnyi ane a nga tenda zwa uri ri ḓo bebwa hafhu muyani. Ri tshi bebwa hafhu muyani, zwivhi zwa fa zwa si tsha tshila kha riṋe. Ndi tshone tshe Jesu a ḓela tshone shangoni, uri a bvise zwivhi zwa vhafumakadzi na zwivhi zwa vhanna, zwivhi zwa vhaṱhannga, zwivhi zwa vhasidzana, zwi bve dzimbiluni dzavho, vha kone u tshila shangoni ḽe Mudzimu a vha fha ḽone. Vha si tsha kona u ita zwivhi. Amen. Zwino ndi yone nyito vho miyanga yori ri funa uri tshumaedzane zwori hovhu vhurabeli uri ri ṱangane na Yesu a bebye kha riṋe nga u tshi pfi ehe vho no ḓo tshidzwa ndi avho vho bebwaho nga vhuswa. Yesu a bebye dzimbiluni dzavho. Amen. Ndi uri muya wa Mudzimu u ṱanzilele nga ngomu. Hezwi ndi khou tshumaela ndo rali ma ndi ambe ku tshiṅwe tshithu nyana. Hezwi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou tshumaedziwa Ḽi nga munna na mufumakadzi vha tshi khou funana uri hu bebwe muthu afho. Arali he mbilu yavho ya tenda ipfi ḽa Mudzimu, ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ḓa ḽi tshi dzula mbiluni yavho so, ḽi ḓo beba. Amen. Ḽa beba ṅwana o no pfi Jesu. Hoyo ṅwana a bebwa nga ngomu kha zwivhi vhone a vha tsha vhuya vha livha khazwo. Amen. Amen. Ndi uri ipfi ḽa Mudzimu ndi mbeu ine ya tou zwaliwa dzimbiluni. I tshi zwaliwa dzimbiluni ya wela mbiluni no tenda hu bebya tshithu afho. Hu tshi bebya tshithu ndi tshone tshine ya pfi arali wa sa tou dovha wa bebya Nikodimo mufunzi wa mufarisei we a gudela maṅwalo a phasa mara o vha sa ḓivhi tshithu itshi. Arali wa sa tou dovha wa bebya Nikodimo muvhuso wa Mudzimu a u nga u vhoni. Amen. Zwino na Isaya khou vhudzisa hafha uri na ndi nnyi ane a tenda e Rahafa? Tshanḓa tsha Jehova tshi dzumbululelwa nnyi? Ngori Isaya khou vhona tshiṅwe tshanḓa tshi tshi khou bviswa ṱaḓulu tshi tshi wela shangoni, tshi tshi khou ḓo tshi tshidza vhanna na vhafumakadzi, tshi khou ḓo bvisa malwadze na dzithaidzo, tshi khou ḓo bvisa mbilu vhushuvhuru. Amen. Mbilu ya bviswa vhushuvhuru Yeah. ya si tsha ḓivha zwivhi. Ri lushaka lu sa iti zwivhi, lu khou tshimbila lu khou anga mashango. Kha dovha vha ri from verse 1. Verse 1. Ndi nnyi ane a tenda e ra pfa? Kha vha pfe muporofita u khou gidima kha zwiṱiraṱa zwa Jerusalema, Amen. o ambara mikumba ya Isaya, khou ri, "Na ndi nnyi ane a tenda e ra pfa?" Glory to God. Ende o vha a songo a pfa na muṅwe, o vha a pfa eṱhe, ngori tshiporofita tsho ḓa kha Yesaya. Yeah. U khou vhona zwithu zwi re phanḓa zwo ri hu khou ḓa muṅwe munna afha, Yeah. munyadziwa ane a tou nyadzwa tshoṱhe, ane vhathu vha tshi mu vhona vha tshi amba milandu vha ri a ḓa ni bvele kule kha ḓi amba milandu, vhathu vha khamba Mudzimu. Amen. Munyadziwa nyadziwa nga vhanna vhoṱhe, nga vhafumakadzi vhoṱhe, mara o hwala tshithu tsha Mudzimu, o hwala ndi ene Mudzimu musika vhathu. Amen. Amen. That's why o vha tshila tshi dzula tshi tshumela vha tshi swika vhafarisei na vhasadukei a to takuwa ṋenga shango ngori vha sa mufuni. Haleluya. Kha vha Amen. Verse 1. Ndi nnyi ane a tenda e ra pfa? Tshanḓa tsha Yehova tshi dzumbulelwa nnyi? O takuwa phanḓa hawe sa ḓadzwane, sa mudzi u tshi simuwa mavuni o omaho. O vha a si na hune muthu a vhona o naka. Kha vha ḓo pfa Mudzimu a tshi ḓa shangoni, u ḓo ḓisa nga tshivhumbeo tshine muthu a nga si vhone zwivhuya khae. Amen. Haleluya. Uri a waniwe nga mini? Nga lutendo. Yebo. Haleluya. Lutendo ndi lwone lwa khou amba uri lu bve mbiluni dza vhanna. A huna munna wa tshihole kha lutendo, a huna musadzi wa tshihole kha lutendo, a huna muṱhannga wa tshihole kha lutendo. Muṅwe na muṅwe o bebwa na lutendo. Ṅwana a tshi funa u mama miawe ha tou funḓedzwa, lutendo lu nga ngomu mbiluni lu mbo ḓi ḓivha zwa uri havha ndi mianga ndi ya mama ḓamu ḽawe. That's why na riṋe lutendo lu tshi ri sumba tshiṅwe tshithu, hu na tshiṅwe tshithu tshine muthu a funa u tshi rabela. A huna munna ano dzula a sa rabeli tshiṅwe tshithu, a huna musadzi a sa dzula a sa rabeli tshiṅwe tshithu. Kha vha ndi vha vhudze na zwivhi zwavho vha tshi zwi ita, vha vha khou zwi rabela. A thi musadzi vha mu khothela vha tshi ita zwivhi, zwi amba vha khou mu rabela, ndi tshivhi tshavho tshetsho, ndi mudzimu wavho. Nṋe na mufumakadzi a tshi khou ita na munna si wawe u khou rabela, ndi dimoni ḽawe, ndi mudzimu wawe, mbilu yawe i tenda kha zwezwo. Mara Mudzimu wa Isiraele uri kha ri huwelele mafhungo haya kha vhanna na vhafumakadzi, zwa uri muthu wa Mudzimu wo takala na musi matshelo ḓo bva usiku. Amen. Tenda u laṱa tshilelo Mudzimu. Vhalani murathu. Verse 2. O takuwa phanḓa hawe sa ḓadzwane, sa mudzi u tshi simuwa mavuni o omaho. O vha a si na hune muthu a vhona ho naka, a si na madzanga. Naho ri tshi mu lavhelesa, ho vha hu si na tshivhumbeo tshine ra nga u tshi takalela. Vha zwi pfa, naho ri tshi mu lavhelesa, ho vha hu si na tshivhumbeo tshine ra nga u tshi takalela. Na kha Isiraele, nga mulandu wa vengo, vha wana o tewa ngori ho ngo tsha fanela u tshila na riṋe. A nga si tshile na riṋe uyu. Kha lushaka lwa Isiraele muthu o raloho ho ngo fanela. Tsho fanela, tsho fanela, o fanela nga tshifhambano fhedzi a tou vhulawa. Ngori hoyu ho ngo fanela kha riṋe. Kha Vhaisiraele ho ngo fanela nga hetsho tshikhathi. Amen. Ngori vhathu vha tshi khou mu vhenga, mafhungo e a vha a tshi amba o vha a tshi vha vaya dzimbilu. O vha a tshi vha vhaisa dzimbiluni dzavho. O vha a tshi nga u khou vha hanedza, mara e mutshidzi wa vhathu vhoṱhe. Haleluya. Vha zwi vhona zwa uri hoyu ho ngo fanela ngo tshila na riṋe. Tsho mu fanelaho ndi lufu. Komana wanga vho felwa. Yeah. Amen. Hu na munna we a vha funa nga mbilu yawe yoṱhe. Lufuno lwawe a wana lu songo fanela uri a tou vha mala nga tshelede. Yeah. A wana ndi khwine ndi tou vha mala nga malofha. Amen. Amen. Zwino ṅwana miyanga arali vha tshi ya heleni mulandu. Ngori vha songo shumisa Mudzimu vha vhona nga Mudzimu vha ḓo ṅwala nga vhuṱali. Mudzimu u to tendwa. Amen. Ha vhani nga vhuṱali, vha vhuṱali vha ambesana naye. A vha koni u mu wana ngori vha dzhampa tshiṱitshi tshawe vha wela nga seli. Vha mu sia o ima hafho. He a ima hone hune a nyadziwa hone vha wana hu songo fanela vho ṱalifhaho. Vha fhufha vha dzhamba vha wela nga seli vha sia tshithu tsho ima nga murahu. Amen. That's why hu tshi pfi vho mu tenda lufuni lwawe hafha. Vho no dzhamba vha tshi vho vhona zwa uri lufuno lwa vha tshi to mu vhulaya, vha tshi vho mu vhulaya ḽiṱaḓulu ḽi tshi salela ḽi tshi sumbedza zwa uri Amen. a si muthu phepho. Haleluya. Ḽa dzinginyea mvula yana dzithombo dza vhukasheni dzinḓadzi dza dia vha ima kule vha ri a a huna muthu o no fa nga kufheloni. Vha vhona vha tenda vhanzhi dzimbilu dza vhanzhi dza tenda. Ṅwenda wavho wo tsira fhethu hukhethwa khethwa tshi a u dzheni hu dzhena tshifhe luthihi nga ṅwaha wa tenda wa fhanduwa nga vhukati. Haleluya. A vho ngo fa mukala vha tshi ha bva vhathu vhafu vhanzhi vhatendi vhanzhi dzithombo dza vulea zwithu zwa zwo tibiwa zwo siniwa nga nṱha zwa tenda zwo ri o fa munna washu nḓila yo vulwa mathunga dzimbilu mavhiḓa dzimbilu a thuthuba na ṋasi mukomana wanga nga mukhaladzi yanga zwi nga itea ḽa ḽa vho thuna mbilu vhiḓa ḽavho ḽa mbilu ḽa thuthuba. Ngori hetsho tshili tsini Jesu khou vhuya vhanna vhashu, Jesu khou vhuya vhafumakadzi vhashu, Jesu khou vhuya vhaṱhannga, Jesu khou vhuya vhasidzana. U khou nyaga vhathu vho bebwaho nga uswa ngauri riṋe ri vha ḽino shango mukegulu vho amba vha ri nṋe a thi nga si heleni. Vha ri vha nga si heleni vha mukegulu. Haleluya. Ndi vhuṱanzi vhune vhana vha vha naho nga ngomu. Bivhili yanga i ri a re na murwa u na vhuṱanzi ngomu hawe. A re na murwa na vhuṱanzi ngomu hawe, a re na Jesu na vhuṱanzi naye. So nṋe ndi tshila sa iti zwivhi. Vhathu vha lushaka lwashu nṋe ri lushaka lu sa iti zwivhi. Ane a ita zwivhi u khakhisa. Wa khakhisa nga maanḓa. Ane a tshimbila tshi ita vhukhurukura vhufhura. Ane a kolota vhathu a sa badeli wa khakhisa. No vha vhafarikana vhanzhi wa khakhisa. No vha zwifhi wa khakhisa. Nṋe ri vha tshimbili ri khou ṱuwa. Ko vha tshela seli nga hafha. Ko vha tshela seli wa muyanga. A ri ṱuwa vharathu vhanga. A ri ṱuwa dzikhaladzi dzashu. Na muthu wa lugisela hafha. Mme ḽa dzhena kha u lutendo. Wa fa wo fara ngomu lutendoni mbiluni. Wa ri nṋe heleni ndi nga si. Wa tsema. Wa ri ndi nga si heleni. Wa vha na mbilu yo lutendo lwo ḓala nga ngomu mbiluni. So ri nga heleni ndi nga si ye. A zwi nga uri wo funzea hezwo. Zwi amba uri wa tenda na. Amen. Jesu o ita nga ngomu. Ngauri vha no ḓo vhona hoyu muvhuso ndi vhe vha bebwa nga uswa. Amen. Nga tsini ndo lovhedzwa maḓini, wo lovhedzwa maḓini mukomana wanga ndi khou tenda, mara zwi vhuya vha itina. Khou tou vhudzisa ngauri tsauda i tshi itwa ndi vhone masithesele wani. Zwino vha tshi khou rabela bali na mudzimu, mudzimu ni vha ḓo ya hani? Vha nga shumela vha nga gidimela nga ṱireke mbili vha muthihi. Haleluya. Kana ri vule verse afha ri fhedzi. John chapter 3. A ri nga dzhii tshikhathi tshilapfu. Tshila nga laki mara mbilu dzashu a dzi tshiho kha izwi. Ri vho nyadza zwoṱhe, ri vho vhona zwi re siho. Na ri ḓo swika lini rine ra ḓo vhona tshifhaṱuwo tsha Mudzimu? Wo dzula kha shango, vhaṅwe vha khou vhona tshelede, vhaṅwe vha khou vhona vhasadzi, vhaṅwe vha khou vhona vhuvhafa, vhaṅwe vha khou vhona vhufhura, mara huna vhathu vho lavhelesa nga siho. Amen. Wa ri a tshi bva ḽiṅwe ḓuvha a zwi vhona zwo ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓo bva nga tshangepi afha muḓini. Wa ri u tshi bvela nnḓa wo vha lavhelesa na nnḓu yawe, wa ri ḓo tshi ḓo sala. Amen. Ḽiṅwe ḓuvha ndo ri ndi tshi dzhena hafha nḓuni nda bva ndi tshi yo awela. Ngori u ṱulutshela zwa seli, u khou ṱulutshela vhutshilo vhu sa fheli. He a dzhielwa makhulukuku washu Adamu, mara nga mutshidzi tsha Mudzimu a ambadzwa marevhe. A no to ambadzwa marevhe a tshi khou sumbedza uri nga hangei nḓila ya vala yo dzhena tsimuni ya Edeni nga vhakerubi. U ḓo vha hone muṱhannga ane a ḓo swika, ane a ḓo bebwa nḓuni ya Juda, ane a ḓo ḓo vula mapongolo. Vha nga nnḓa masoba nnḓa sogani nge he a bebwa Kaini na Abele nga lutendo vha dovha vhuya mafuloni avhuḓi. Davida tshi ri ndi ḓo u ḓadza mafuloni avhuḓi, vha dovha vha dzhena mafuloni avhuḓi e makhulukuku ashu a bviswa khao. Ndi a ṱulutshela si. Amen. Ndi a ṱulutshela si. Kha Mudzimu a tshi mpfura nga tshanḓa naho ndi tshi kundelwa nkokodze. Ndi a funela wena vhavhuya. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ṅwana nyana. Hu a iliwa kha olu lutendo. A ri tshimbili vho makukuta ri tshi kukuta zwoṱhe. Ai. No, a u ṱoḓi zwi reḓa khuni afha. Ai. Zwine zwa hwala vhuvhava, mazwifhi, vhufhura na vhuhule na malombo. A zwi ṱoḓei afha. Yeah. Ṱoḓea vhathu vho ṱambaho dzimbilu. Yeah. Vhane vha ḓo imba luimbo lwa vhatshimbili ma. Luimbo lwa vha bvaho shangoni vha tshi ya Mudzimuni. Yeah. Amen. Yes. Siyabonga. Kha ḓo vhona Mudzimu. Kha ḓo vhona Mudzimu. Ndi nga dzhena nga dzikhoro dzawe ḽiṅwe ḓuvha. Ehe, hu dzhena vhe vha bebwa nga huswa. Amen. Mudzimu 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 na dzhenge. A huna dzi khaoni dzo dzo ambara dzi degree dzi lapfu dzi ḓo dzhena nga degree ano ndi vhukhethwa. Amen. Wa tshila vhukhethwa shangoni, wa konḓelela zwi sa konḓelelei, maṱamba a tshi ḓa vha sokou Siyabonga. Mudzimu ḓo ḓivhonela. Amen. Amen. Hallelujah. Daniel chapter John chapter 1 chapter 3 verse ndi vha hafha kha 6. John chapter 3 from verse 6. Zwo bebyaho zwi tshi bva kha ṋama ndi ṋama, zwo bebyaho zwi tshi bva kha muya ndi muya. Mabva ane mafhungo fhedzi o lingana. Ro bebwa nga mivhili ine ra vha khayo nga ngomu yazwo. Mara u kha muṅwe u bebwa vhukati hafha kha distance ya bvo bebya ya u fa ya fana. Hu na muṅwe u bebya hafha, u bebye muṅwe pfi Jesu. A bebye hafha mbiluni yau. Amen. Amen. A bebye ngomu mbiluni yau. A bebye lwa muya. U mu pfe nawe munna wa munna wa muṋe zwo uri Jesu o bebwa nga ngomu ha nṋe. Ndo hangwelwa zwivhi, a thi tsha ita zwivhi, a si vhuṱanzi ha vhafunzi, a si vhuṱanzi ha ndovhedzo, a si vhuṱanzi vhune ha bva kha khati kasima. Ndi vhuṱanzi ha muthu ene muṋe. Amen. That's why mukegulu avha vho amba bolela takadza. Mukegulu wanga ndi a vhafha tshanḓa. Zwo ri vhona vha wa lushaka lwa heli. Amen. A si vha lushaka lwa heli. Vho bva maanḓani a shishi vho ya tshedzani. Yeah. Vho bva maanḓani a lufu vho ya u tshila tshoṱhe. Vho bva Amen. maanḓani a zwivhi a vha tsha zwi ita. Siyabonga. Uri vha kona u tshimbila lutendo. Yeah. Never mind makhulu wanga. Miṅwaha i nga vha 40 a vhana vha Israeli vha tshi bva Egipita vha tshi ya Kanana. Na nṋe ri nga tshimbila iyo distance ya 40 miṅwaha na u fhira. Mara kha ri tshimbila ri tshi ḓivha zwa uri lushaka lwa lushaka lu sa iti zwivhi, lwa bvisa maanḓani azwo, lwa bvisa tshiswini, lwa isa tshedzani. Haleluya. Zwo bebwa nga ṋama ndi ṋama, zwo bebwa nga muya ndi muya. Amen. Zwino ri kha ḓo bebwa ho ha muya vhakomana vha. Dzikereke dzoṱhe dzi khou amba hetshi tshithu. Tsho tsumbiwa nga Mudzimu. That's why tshi pfi ahuna vhakololo vhanzhi afha vhukati ha vheiwa. Ahuna vha re dzipfunzo nnzhi afha vhukati ha vheiwa. Ahuna vha re maṱali vho ramaṱali manzhi afha vhukati ha vheiwa. Zwo tshilifhala zwa shango zwo zwe Mudzimu a zwi vhidza uri a lovhedze vha dzia vhuṱali. A zwi bva u bebwa nga uswa. Ha tsha muya. A ri kone u bvisa na u sumbedza vhathu, u sumbedza vhutshilo. Amen. Vhukati ha shango. Vhanna a ri iti zwivhi vhukati ha shango. A ri iti zwivhi. A ri iti zwivhi. Kama zwine nda zwi tshila. A ri iti zwivhi vhukati ha shango. A ri funi muthu. A ri ri musi ndo anganya nga mafhungo nda zama nḓila yo dodza nda fara mafhungo. No, a thi fari mafhungo musi vha tshi khou mbona. Amen. A ri tshipidzi mafhungo, a ri tshili ngo ṱalifha arali ndi na mulandu zwo lingana. Ni tshi mpfa nthuni zwanga. Mara mulandu ndo bula. Mudzimu a tshi a tshinya a vuledzi tshithu. Hafha kha Bivhili yanga. Haleluya. Amen. Ndi khou ṱoḓa vhona Mudzimu. Right? Vha zwi pfa. Zwino na khori vhakegulu vhanga na vhe u ḓikhaledzana na mashaka anga no kuvhangana fhano. Nṋe ndi khou ṱuwa kha tshivhasa. Mara u nga si tume muthihi une a nga vha na vhuṱalinyana wo tou tevhelela uri lushaka lutsinga holu lwa lutendo holu a tou tevhelela uri ngori u tenda hu bva u pfani a pfiwa ndi mambiwa nga Mudzimu. A u pfedzi dzi tshumelo u dzi tevhelele dzi tshumelo dzi ṱavha tshiṅwe tshithu ngori tshi khou tshumela so ndi amba zwori ri tshi khou tshumela ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou dzea mbilu ya muthu. Ni sia mbeu vhakomana. Ḽa vha ḽa sia mbeu hu ḓo betha muthu ḽo ngori ee ndo hangwelwa zwivhi Mudzimu amba na nṋe wa ri ndi vhudza vhathu vhathu vha zwi ḓivhi o amba na iwe woṱhe na nṋe o amba na nṋe a ri roṱhe vhana vhaswa vha zwi ḓivhi na vho na vhomakhulu vhashu vha nga vha zwi ḓivhi vha amba na nṋe roṱhe ro bebwa nga uswa. Zwino dzikhala dzashu nṋe ri khou ṱuwa kwa Mudzimu vha ri khou tou humbela nga zwanḓa zwivhili. Anea madekwana kha madekwana ane wa dzedza na mbilu yau tshi vhudzisa zwa uri Mudzimu wanga mara zwino arali nda nga ṱuwa kha ḽi shango ndi Haleluya. Arali nda nga ṱuwa kha ḽi shango ndi itisani. Ngauri u ḓo bva. Ho bva vhanna vhavhuḓi, ho bva vhasadzi vhavhuḓi, ho bva vhaṱhannga vhavhuḓi, ho bva vhasidzana vhavhuḓi, vha zwi sia zwo ralo. Ri vhadali kha ḽi shango. Ndi mudali. Mudzimu, vho no tshila lwendo, vho no dzula masogani, vho no ṱulutshela zwa seli. Vhaṅwe vha tshi vhulawa nga vha tshi pfa uri mugede o tumula ṱhonga ndeme. Haleluya. Vha zwi ḓivha zwa uri vhadali. Vha khou muṅwe mabekolo nga nngwe. Hake khala isira na stadium tsho no pfi Bethsheba. He vhanna vha tou dzula nga ngomu hanefho vhatendi vhoṱhe na vhafumakadzi. Halangani wa ḽeḽo ḓuvha tsini na muthu wa Nazareta. Ha viwa tsho vhulawa vhatendi. Haleluya. Mara ngori zwo itiwa mbiluni wena mianga. Zwo a zwi tsha litshea. Tshithu tsho itiwa nga Mudzimu ngomu mbiluni a tshi koni u litshea. Ri a ṱalana lwa ṋama ro mona na lwa ṋama mara zwa muya zwi litshei. Vha tenda vha ri na ngori vhadaleli vhafhiri vha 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 tshi vhulawa vha tshi vhona vha khou imbela vhana fhaḽa. Mufumakadzi a tshi imba tshi ri bye bye. Nngwe i tshi bva hafhaḽa tshitumbani yo fora nga nḓala tshena. I tshi gada vha ngo sedza fhasi. I tshi ya khayo fara ya muthu ya mubvunza mutsinga. Vha khou imba dzikhorasi vha ri hamba kahle msana. Hamba kahle msana. Sizokuthola ekhaya. Hey. Vhaṅwe vha tshi khou vhulawa nga nḓedzo vhavha, vhaṅwe vha tshi khou ṱhavhiwa nga mafumo. Amba u ḓo uri Jesu a ri Jesu ndi khosi. Vha mdzhenza pfumo. Mara a nga ri. Yo dovha fhasi ṱanganedza muya wanga. Vha tshi fela lutendo. Vhenevho vhathu vho nyaga ndi vhane vha khou funa u dzula navho hangei. A huna vhaṅwe vhathu vha no khou that's why tshi funa ri thome ri lingiwe nyana hafha shangoni. Ri tambule nyana ri hwale mathupho. Nahone ri vhe na dzhogo ye ra i hwala unga vho Peter na vho na vho Paulo vha vha tshi kanḓwa nga matombo vha tshi vhulaelwa lutendo. Ngauri vha vha si tsha kona u zwi litsha hezwi ngauri vha vho bebwa nga muswa. Mara havhaḽa vha mulayo wa Mushe vho zwi litsha nḓilani ngori ho vha sina tsho itiwa nga ngomu mbiluni. Vhe vha sala vha tou vha Caleb, Joshua na na Caleb vho vha hone mulamboni. Haleluya, wa tsha The rest ya fhira nḓilani ngori wa vha songo itiwa tshithu nga ngomu. Mara havha vha hone lutendo. Vhari vha fa wa fa wa sala vho sala. Amen. Haleluya. Amen. Vha vha sela mililo, vhaṅwe vha dzheniswa zwiṱokisini, vhaṅwe vha dzheniswa vha dzheniswa mililoni, vha dzhena muliloni u tshi khou tuka vha ṱhanga vhora vha Vhahevheru. Vha balelwa hanedza vha ri no dzhena. Vhathu vha shaka ndo ri thinga tshikhathi tshilapfu. Mara kha vhaṅwe humbule luthihi. Ḽiṅwe ḓuvha ro rali ri khou vhonana lwa fhedza magumo. A ri nga ḓo vhona vhona. Khamusi muṅwe ḓo pfa yeneyo tshumelo ndi lwo fhedza. A vha nga dovhi vha ita. Dziṅwe dza ivangeli dzo tou dza u swikelela ṅwananga nga maanḓa maanḓa ndi lilela vhana vha mukegulu hafha. So ri vhenyi vhana vha mukegulu havha mukegulu vho sila tshika. A ḓa wana sina sa tevhele na sa ṅwana thori nga ngomu mukegulu kha vha vha vhudza uri na thoma. A vho ngo wana Mudzimu nga u lovhedzwa maḓini, vho tou bebwa nga uswa. Jesu a tou bebwa nga uswa nga ngomu, a bebwa nga ngomu khavho, a tshila nga ngomu, a hangwa mitshelo ya vhonala ndi heya ṋamusi. Zwino arali mukegulu vha sina vhenyu vhane na dzhiela fhasi na ri vho tou luga nga mvelo, ee, ni a si tea maswini, no vhona na lwo fhedza, no ita phathi lwo fhedza, dza vho phathi dzi ḓovha dzi sa muḓi. Nṋe ri khou ṱuwa, ri khou ṱuwa muthu wa Mudzimu, kha ri wane bugu hafha ya phalaphala imbe ri fhedzi. Hu ḓo tou gwadamiwa fha. Wa gwadamiwa kana kho ri tsana. Wa gwadamiwa. Yesu ndi dzina ḽa vhuḓi.